Okoboria nigo kugenderete koruewa gochasa abana bali bagokora ama class kyabo ya 12 gose form 4 kwebwatani nechikosi kyamaboko eryo kwegendererya gokwana nigetoseni kya Ndizi TV nigo morokia omonene we school yobundia ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College Peter Nyaribo boigabeire kagosegeta abaibori kwena kyabuna ngorigeria bare abana babo amabaga nakubasegeta aseboigo aganirie abarai gosira eskure yo muriketo Paul Kapokara noroboti urwaso weme gago kwana na Ndizi TV mwalimu munene wa skuru yega ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College asilita Peter Nyaribo nigo agendere ko bagakobabuli abo buri kwene kibunanko bwatani bara abana baba monechi skuru bunechi nenjire ya moyo kwebundisa chigase cyamaboko igiciranya rakabachiko bakonya samatuko agocha kero mubuli olisiko tutate ko encourage oiche odento mwana o takanye gotuko mwana ga gore form 4 iziko marente ga serikali ngo moire funding eisaine kibasa toko mwa chonsipi serikali ya komwa erege igagocha achake gosoma totumelieta Nairobi direnda kibasa ichonsi basome banyole skill bagende gwekonya iziko ekyara singa kiyabono gintu karakonya umwana ne skill eliyabwate elindanyole gintu gakomokonya asobuguma bwaye gakwerera nigatebere buna eskure yega nigebwata chikolse chikorwa megeli arakonya abana elyo bagikonyara ko bakugenderia samatukale bosyo yani chi practicals asagende ko bagagosegeta abo buri kwira abana ase eskure yega nko iratole bali bakole standard 8 bacha kire level ya sebitokroka level 3 wose level 4 nabarunko bairatole lakini bali abange babo bali bakole form 4 lakini ndega kole standard 8 na yarata gitacha some abagoche kosi ya enero jikosi ejichi nyinge ne chama boko no eno rio kodi form 4 jikosi chonsi bitoko ba injirito kroka technical courses nelibo nigo boiga gendere ko bagakorwa obwaita bwo kwibwatanya mone school yiga una akwerera igo mwana da yuje kunchanikana inzajine machines njiyo inzajinde bali mumbayo abali mwe bayisaine environment yerengia yobasoma kinyomba cyo kamenyejire very affordable umwana ago chagata ikinya uchandeke kyare town yere ne town yanke na ende bwati nyumba chingia kiroro gisaine na ende umwana ga jirega to make sure umwana onyole skill amanya basoka ugisiko abaigani kati aboroki wabo barase skuru yiga bakwerereke kyabasugumete kwebwatanya mu skuru yiga wigo bakwerera ngakibara tkunyara kwa bagosaseria samatukale bosyo kubwatakana mu nubumanyi benyoreire asibego basegetira abana bande kwibwatanya amo neskuru yiga sama detangoro kudebora kwa mkamukwa ngokora diploma in civil engineering ninganjete kozi yane ikendo gyagere ngacha bakore kozi nanya anjete sana ninganjete gokora ibintu byechibwaya iga bono ekagera tiganje ngore kozi ndenenje ngetimu ubugima bwana bocha bubuya gochimotwa. Ningependa kwa advice wenye wako huko nje kama msome na sisi, ni college poa sana. Mwelio yenigo mwalimu munene kurwase skuru yiga burira barayi kurwase nsemo awanene kurwase rogongoriga kwene kibunanko bwatara na bale bunenchere ya moyo gosire skuru yiga kimagenderero yene college enyia igone bwate amagania mange o expand abana bana bachagire goichora ntoganetie to expand twagachona ne birasi ebinge elinde to accommodate abana abange bali bagochaga abatayete gosoma yona kinda bolie ondo bwensi bwato kokonya buna leadership ye ya itoga onye bakonyara batokonye aso expand facilities chitobugate ginko report rigetaseni kya obwanjete kya Ndizi TV kurwasi nsemechi gacha mongoni yogo tokeme yorogongorigarwa Kitutu Masaba menye county ya Nyamira inchi gongoro kwa Polycarp Okara